Ja. Just going to lay down for a bit. Du brauchst di net hienlegen, Junge, wir brauchen nur etwas Holz. Bitte werd jetzt net empfindlich. Wir sind schon so weit. Oh. Das geht sich aa noch aus. Aber jetzt geht uns bald das Beil aus. Nehmen mer das Zedernholz. Das wird ja wohl hinhauen, oder? Come on. Come on. Fire's life out here. Da sprichst du wahre Worte, Will. Da sprichst du was. Da is er. Damit uns der bissel verschont bleibt. Wir werden's brauchen. Boah, da peitscht der Wind. Ich bin ein Vollidiot, dir sag ich's. Ach, Astrid. Hätt ich mir jetzt net gedacht, dass mir da noch was finden. Nee. I wonder if I can drop any of this gear. Na, ich riskier lieber nix. 28 Minuten. Sehr gut. Ja, es wird noch ein bissel länger dauern, der Ausflug da. Das Putzset braucht ma. Da lagern ma die Hälfte um. Und die zwei müssen ma noch verkochen. 1 Stunde. Ich geb noch a bissel an Brennstoff dazu. Jetzt da. Ah, na, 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 bitte net. Hey, bitte. Auswählen. Er braucht ja was. Okay, was sagt die Uhr? Die Uhr sagt eigentlich nur, dass ma jetzt über Nacht, die nächste Nacht noch da verbringen und dann in die Richtung weitermarschieren. Bis da zu dem Punkt und dann marschieren ma da Kerzenpfeiferl grad uff zum Nordturm. Ja. Ich schau mich nur grad um, ob ma net irgendwo nützliches Getier finden. Dem scheint aber nicht so zu sein. Nö. Kenne ma da noch irgendwas? Ich trau mir fast nimmer mit der Axt irgendwas tun, weil die geht uns nämlich schon auseinander. Da hätt ma totes Gestrüpp, schau. 20 Minuten. Ich glaub, die haben ihre Familienmitglieder gefunden, ha? Naja. Ich musste mich doch verteidigen. So. 1 Stunde 5. Und irgendwo wartet der Bär auf uns. Mir werden a bissel Brennstoff dazufügen. So. Tja. Jetzt haben wir, wir haben zwar jetzt a kleines Platzerl, a bissel Sicherheit, aber das is net viel eigentlich, wenn du so siehst. Hinein in die stille Apokalypse. Na gut. Bevor wir da ganz melancholisch werden, werden wir uns für die Nacht herrichten. So. A bissel was zum Trinken. Ah, hat einen mächtigen Hunger, mächtigen Durst gehabt, der gute Mann. So. Der kann net schon wieder einen Hunger haben. Bist du deppert, wie viel frisst denn der Mensch bitte? Okay, aber diese Nacht san mer wenigstens vor die Nordlicht oder vor die Lichter verschont. Soll ja wenigstens a bissel a gutes Omen sei. 3 Stunden schlafen. Wir müssen uns wieder an Wolf schießen. Und ich Idiot hab in Dings vergessen. In Kochtopf. Das is am Egal, wir müssen jetzt weiter. Ab zu Turm 2. Wir müssen fast a bissel früher aufbrechen. So. Lustig wird's nur dann, wenn wir uns entscheiden müssen, was wir mitnehmen und was nicht. Und ich bin ungefähr so entscheidungsfreudig, weißt du, wie. Kein Essen im Inventar, warum nicht? Achso, ich hab gesagt, wir müssen uns erst ans schießen. Jo. Da passt's ja, dass wir uns jetzt ausgeräumt haben. Los geht's, bevor der Willi bald an Hunger kriegt. Ja, mein Freund. Kost net viel, geht aa schnell. So. Vielleicht haben wir Glück. Ah. Na, das zahlt sich ja gar net aus. Können wir schon abbiegen? Ja, wir können eigentlich schon abbiegen, schau. Feuer können wir machen, passt. Beim Heim der Familie Spence, gell? Aber ich werd jetzt mal da a kurze Pause machen, je nachdem, wie ich schneid. Und ich muss einmal schauen, net, dass mir die Festplatten voll lauft. Also dann, danke dabei fürs Zuschauen. Ich hoff, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei. Can't feel my feet. Ich weiß, aber trotzdem, baba und bis zum nächsten Mal.